Ini dia, ini paper bagnya. Oke, aku bakalan milih-milih. Aku paper bagnya mau taruh sini aja. Oke, aku pilih-pilih. Untuk yang pertama aku mau milih yang bread. Ini ada waffle. Mbak, ini harganya berapa ya, Mbak? Itu harganya 15.000, lagi diskon 5%, jadi 10.000. Oh, murah sih, langsung jadi aku mau beli. Ada Frozen honey. Ini berapa ya harganya? Mbak, ini harganya berapa ya, Mbak? 25, karena tadi kan diskon 5%, jadi 20.000. Ini Jawa Italian bread berapa, Mbak? Itu sama, diskon 20, diskon 5.000, diskon 5% jadi 20. Kalau yang ini, Mbak? Itu 15, diskon 5%, jadi 10.000. Kalau yang ini 39, 10%, diskon 10%, jadi 29.000. Tapi lucu, aku mau beli. So next kita mau ke Bapak. Kita mau ke Bapak. Ini ada mini Bapak koala. Mbak, ini harganya berapa ya? Itu kan harga 15.000, jadi 10.000, sama kayak itu. Beli nggak ya? Waffle. Beli aja deh. Kalau ini Mbak berapa? Ini Itu Bapak. 39.000. Itu hasilnya 40, jadi 39. Oh, jadi sekarang aku mau ke fruit. Oke, ini ada iBloom strawberry. Ini harganya berapa, Mbak? Itu harganya 15. 20 jadi diskon 5%, jadi 15. Kita nggak mau. Kalau yang ini iBloom apple. Itu sama kayak itu. Beli deh. Oke, aku mau ambil dua. Ini dua. Oke, ini aja, Mbak. Jadi Ini aja, nggak tambahan lagi. ini deh. Ini udah segini aja. Ya, saya hitungin ya. Ini 5.000 ya. Ini 5.000 ya. Aslinya 10.000, jadi diskon ya. Jadi 10.000. Ini 15.000 ya. Diskon. Diskon jadi 10.000. 20. Ini tadi 15 ya? Iya. 35. Ini tadi 15 juga. Nanti jadinya ini. Tapi ini kan tuh. Iya tahu. Kita tahu semua. Ini waffle tadi jadi 10.000 ya. 20, 30, 40. Ini 40 ya. Mau beli. Ini 50 jadi 55. 75. Ini 29 jadi 25. 9 terus 11, 12, 13, 14. Berarti 70, 8, 9, 94. Ini 20, 94, 110. Diskon jadi ini karena ini ada promo dari ini ada promo dari Banana, jadi total semua 100 gram. Ini saya tambahin ini ya, soalnya ada dari ini 100.000 uangnya pas ya. Ini belanjaannya. Terima kasih, selamat datang kembali ke Banana. Ya, makasih. Oke. So next jangan lupa like,